Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaleana na maũvoo ma kana silikalĩ ya President William Ruto nĩvangĩte kũya kula sya ũnyuvani mũnene ũkĩte ithingĩlĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkasakũwa ĩngĩ kwĩanana na ũthũkũmi wayo. Aineena na ene nthĩ kauntinĩ ya Kisii, Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ndĩ na kĩtumi o na kĩmwe kya kũlikĩlĩla ũnyuvani ũsu kwa kwĩthĩwa kuma yalika ũtongoinĩ, ene nthĩ Kenya yonthe nĩmethĩĩtwe na mũĩkĩĩo nayo. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Profesa Kithure Kindiki aweta kana wĩa wa silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya ũsakũani ũla weteletwe mwaka ũkĩte nĩ wa ũw'o, ũthei na aki, vate kwendeesya mũtongoi o na ũmwe wa kĩũteti ala makethwa maũngamĩte ivĩla kĩvathũkany'o. Vaa aikaĩa na kũweta kana silikalĩ ndĩ na mũvango o na ũmwe wa kũng'ea kura nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteletwe. Sisi kama serikali tunaamini ya kwamba lazima uchaguzi ambao tunaenda mwaka ujao ukuwe wa uhuru na ukuwe wa haki na usiwe na mapendeleo. Huwe wewe ni mtu unasimama ukiwa kwa serikali ama kwa upinzani, lazima uamuzi wa wananchi uheshimiwe. And I want to say that President Ruto and all of us do not believe in interfering with democracy. We do not believe in election rigging. We stand for free, fair, transparent elections. Aiweta kana atongoi ala me ivĩlanĩ makamakĩwa kwonana na ũthũkũmi woo, ta ũu nĩwamakũlya atongoi ma kĩũteti kũeka ũneena maũndũ matonya kũingĩanĩsya mwene nthĩ, na mũno mũno ĩũlũ wa kũneenea naĩ ũsakũani ũla weteletwe. Kazi ya kiongozi ndio itamtetea. Kwa hivyo mimi nauliza wenzangu, hiyo lugha tupunguze. Mambo ya kusema ya kwamba uchaguzi hautakuwa wa huru na haki ni mambo yasiyokubalika, na hiyo ni mambo ambayo yanaweza hatarisha usalama wa taifa letu. Aiweta kana nzama ya IEBC kana ũnyuvani mũvaka ĩkĩĩtwe kũnenga mwene ũthasyo wa ũsakũa atongoi ala mekwenda. Nĩwaweta ĩngĩ kana silikalĩ ĩla yĩvo nĩyũmbanĩtye ũnenge ndaĩa ũtwi ũla ũkaumw'a nĩ ene nthĩ ĩlevenĩ nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwei wa nyanya mwaka ũkĩte. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba uchaguzi next year utakuwa wa huru na haki. There will be no interference with the election. It will be free and fair. We will respect the will of the people. We are democrats. We are democrats because we are a product of democracy. If we did not have a democratic system, if we did not have an IEBC that was independent, we would not be in office today. And because we are democrats, because we are products of democracy, we will do whatever it takes to make sure next year's election is free, fair, transparent, and the will of the people of Kenya will prevail. I want to assure the people of Kenya that there is enough money to conduct a free, fair, credible and verifiable election. The elections of 2027 will be free. For those people who want to propagate that there will be theft in the election, there will be no theft in the coming election. Make sure that you prepare yourself well, go to the people, sell your manifesto, sell your agenda, and tell the people of Kenya what you're going to do for them. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.